Jadi sonari masuk ma hita tu konten jot na asing i, ima ndang ala ni balgana ingkon diadu, ndang ala ni gellengna gabe ditinggalhon. Ima usul ni sian abang RI 1 do on. Sama ita, ketua tolu, sok hita ketua tolu. Ketua tolu, sok hita. Jadi, alana usul on sian abang da pardepok seniorta di bidang paradaton, ulean ma tingki tu abang laho patorangkon permasalahan on, aha boha latar belakangna, na asing i ma annon mangalehon pendapat-pendapat. Ate, ima judulna, ndang ala ni balgana ingkon diadu, gabe diadu, ndang ala ni gellengna gabe ditinggalhon. Ima, baen abang ma. Mauliate ma di hita, keluarga besar Hutauruk, tarlumobi ma hamu na hinaholongan, na adong mangihuthon angka pandangan, pemaparan na binahen ni anggi niba, Doktor Bonardo Hutauruk. Jadi, nunga na nialelengna hita mangulahon adat, tarlumobi ma di tano parserahan on. Hudok ma secara khusus rupani di Jabodetabek. Beragam hamaolon, manang lebih tepatna hudokkon parungkilon di hita di na mangulahon adat i. Mulai na hehe hita sian podomanta, laho hita tu terminal bus, sian i laho muse na tu stasiun kereta api, asa sahat tu gedung parpestaan manang paruhutan. Tontu adong do semboyan di hita na mandok, no action without money. Jadi sude hepeng, hepeng, hepeng. Holan kaluar hita sian jabu, hepeng. Hapena dung sahat hita di parunjukan, ndang sesuai dohot ekspektasi, ndang sesuai dohot harapan. Alana angka suhut bolon on kan marmacam-macam. Adong do paradongan, adong sibongor soara. Alai adong do tong songon hita dongan pardalan-dalan. Na boi ma dohonon na pas-pasan. Apalagi muse tong dijalo muse sinamot di bawah, di bawah, di bawah harapan. Niharaphon do sekian, hape na dapot songon i. Jadi di na mandalanhon paradaton on hita pribadi lepas pribadi. Molo angka paradongan, ba tontu tong manang adong masalah i. Alai molo dongan pardalan-dalan, on ma tong na gabe suatu problem. Boha do tong, laho do ahu, hapena ndang adong sidabuan. Laho pe annon manjalo sidabuan ni inanta, ba gabe hurang annon tu parbodarian. Jadi hape dung sahat antong di parunjukan, ndang sesuai dohot harapan. Dison ma antong na gabe problem di hita. Dung mulak sian parpestaan, marsoal ma amanta dohot inanta. Ai boha do da, ai sonang bo suang na hupaborhat i. Ai dipaborhat inanta rupani X rupiah, hape mulak tu jabu, ndang nang bo apala dapot X rupiah i. Jadi i do na porlu antong hutekanhon ma tu hita saluhutna. Anggo na mangulahon adat on ingkon didasari do holong ni roha. Holong ni roha sesama manusia, holong ni roha na sian Tuhanta. I do ma na hubaen antong di judul ni parpunguanta on. Ndang ala ni balgana manang na gabe nilojongi, ndang ala ni gellengna manang na gabe ditinggalhon. Tarlumobi antong molo di horong ni hulahula dohot tulang hita. Nga dipingkirhon antong, borhat sian jabu ingkon ongkos asa sahat tu parunjukan sekian. Adong dope angka na asing. Hapena dung sahat di aha, di parunjukan, di so Didok anggo hata ni parboruon, piso na ganjang inna, alai on ma tong aslina. Bereng jo hasian. On ma, ha? Piso na ganjang inna, alai on ma faktana, ha? Songon i nang pasituak na tonggi, nga niharaphon. Alana parjas do on na hasuhuton bolon on, tontu hapal ma pasahatonna. Hape songon i ma pangalahona. Dung mulak tu jabu, nisigatan ma on amplop on. Bah, nanggo saparsampulu ni na haluar i ndang adong. Jadi timbul ma disi antong perasaan kecewa, tawar hati, bahkan ada kemarahan. Alai hupasingot tu hita, angka na siula adat on ndang adong na marpogos. Basa do Tuhanta parasi roha i, hembang tu tanganna mamasumasu hita. Jadi i ma taingot ate. Unang ala ni balgana manang ni lojongan, ndang ala ni gellengna na gabe ditinggalhon. I ma sian hami hata pembukaan, na pinasahat ma tu angka dongan, manang pinasahat ma muse na tu promotor. Mauliate. Mauliate abang da. Nunga pala dipatorang abang nangkin latar belakang judulna i. Alai saotik mauliate, memang bermacam-macam do kelas-kelas di hita manusia, khususnya di masyarakat. Apalagi terkhusus lagi na mandalathon paradaton, baik itu suhut maupun artinya yang mengikuti peradatan yang non suhut. Dong suhut parjolo, suhut paduahon. I ma pelaksana pesta, adong muse na melaksanakan adat i dari sisi prosesinya. Harapan, dan juga ada yang diundang datang ke dalam pesta itu dengan bermacam-macam harapan dan bermacam-macam tingkatan tadi, baik di suhut maupun yang mengikuti adat. Maka tentunya tadi sidokkon adong harapan-harapan kalau datang ke pesta adat. Tetapi fakta-faktanya ternyata berbeda karena kemampuan manusia pelaksana atau suhut itu pun berbeda-beda dan pelaksana adat itu juga berbeda-beda. I do asa muncul, unang ma hita holan mamereng tu sada fokus, asa boi mandapot sesuatu di molo ro tu paradaton. I do asa muncul ndang ala ni balgana asa dilojongkon, asa diadu, ndang ala ni gellengna asa ditinggalhon. Baen hamu ma jo pendapat mengenai, mungkin adong contoh-contoh, baen hamu ma. Opo bisa? Jadi, mauliate ma di punguanta, mauliate di haha niba Doktor Bonardo dohot haha niba Ompu Margaret. Jadi memang pas do i na nidokkon ni abang i dan judulta i. Alai adong sada na gabe hupaihut-ihut di belakangan on. I ma di naung gabe taulahon di angka parjambaron. Sipata olo do diulahon, dihatahon di parjambaron, ingkon sigagak duhut ninna, asa sangap ulaon i. Diulahon ma i, dihatahon sigagak duhut. Nga taboto ingkon molo sigagak duhut hira-hira nilaina sadia. Jala hula-hula i pe nga mengharap. Oh, berarti songon on ma hira-hira. Alai dihatahon ma on nangkin sigagak duhut, hape ndang sesuai na nipinasahatna. Adong do na hubege hula-hula na mandokkon, ai boha do hamu raja ni pamoruonnami, nantoari dihatahon hamu anduhur ro. Alai gabe dung sahat gabe amporik ninna. Na humaksud disi, balga do anggo hata i sigagak duhut. Alai ternyata na nipasahatna, ba, ingkon pinahallobu do. Na dison kan tadina hula-hulanta mungkin nga mengharap, jala nga Gorahon tu sude angka dongan tubuna. Ai songon on do bah. Jadi ingkon torop do hita, inna. Ingkon torop do hita mangadopi raja ni pamoruonta i. Na tentu hasuhuton on pe nang apala hasuhuton tangkas i dengan pengertian godang do dapot hita marsogot sian raja ni pamoruonta. Antar songon i ma tong. Hape kecewa ma dung sahat di hasahatanna di tingkina amporik do na nipasahatna on. Ba manang songon dia pe, songon judulta nangkaningan antong tarlumobi na didok pangiha doli. Ai na marulaon on memang sude pasupasu do. Alai tetap do pingkiranonta, ai ndang sai sude donganta on angka siparadongan. Adong do on na mangulahon angka na nihais manogot allangon botari. Hape nangkin sampe tinggalhon ibana ma ulaulana laho mangulahon ulaon. Alai nanggo apala suang na pinaborhat ni inanta soripada i laho tu parbodarian ndang dapot ala ni nangkaningan i. Jadi na humaksud disi, ba molo boi tong tarlumobi hita keluarga besar Hutauruk, ba tu angka ari na mangihut, molo tahatahon ingkon anduhur, ba anduhur ma tapasahat, unang ma tapasahat amporik. Songon i ma sian ahu, mauliate. Mauliate tu anggi niba na mangalean pendapat dan contoh atau fakta yang ada mengenai pelaksanaan adat ini. Apalagi nunga ibaen ni Tonggo Raja suatu janji-janji mate. Medok perubahan i gabe masalah muse. Mangihut muse tu kontenta i, sebetulna memang ingkon konsisten, alai kontenna mungkin adong latar belakang perubahan situasi apa sehingga dia tidak mampu untuk melaksanakan janjinya. Kita belum tahu latar belakang gitu. Alai, lehon ma muse pendapat tu na asing. Tu anak niba, Edison. Baik. Jadi, mauliate ma. Jadi, taringot tu na hata i, setuju tu nangkaning na didok di Bapak Tua, na dua nangkaning. Jadi, sering do terjadi songon i, na dihatai, anduhur inna, alai na ro amporik. Alai ingkon ma tu hita memang di angka situasi-situasi songon on. Tarlumobi ma di hita halak Batak, molo menurut ahu pribadi do da, atas bodo gengsinta. Molo hita halak Batak on. Hape sebenarna nian naeng marulaon ma hita. So ra pola mampu hita sebenarna. Alai tingki di mulaina kesanna seakan-akan on ma, na balga do on, na boha do on, imana ni gengsi. Nah, sebenarna molo menurut ahu, i do sipamagoonta. Molo memang ulaon na gelleng, unang bela hita mandokkon. Na gelleng do ulaon songon on. I ma molo menurut ahu. Jadi, molo menurut ahu, tergantung tu pribadi na marulaon do. Yakin ahu, na secara pribadi ahu mandokkon, gengsi terlalu tinggi. On ma na mambaen hita kadang mau. Jadi, i ma jo molo pendapat sian ahu. Ba, kita banyak kadokan. Oke. Di Bang Ojo. Muse. Baik, Jo. Baik, Jo. Baik. Baik, baik, Bang. Nangkok tu anggi manang, ah? Sarupa. Sarupa ma i. Oke. Saonari, nah, anu do i, anu tingkatanna. Abang niba, anggi niba ma jo. Rey, bisa Rey. Jadi, molo pandapothu secara pribadi sude nangkin nga hubege nangkin sian hamu angka raja bius nami dison, sian tarlumobi sian hahadolingku dison RI 1. Memang antar boha do naeng dokkon, antar rumit do membahas situasi songon on, adong na golongan A, adong na golongan B. Kadang-kadang kita berharap A, tapi yang dapat B. Alai i ma parngoluon, i ma dinamika. Bagaimana kita mensiasati, bagaimana mensiasati supaya jangan terlalu habegean tu na dongan na hurang. Kadang-kadang olo do sensitif dongan na hurang on, ala ni on, ala ni on. Tapi ndang i di rohanta. Mereka kadang-kadang salah menafsirkan. Ba, buktina ro do hita, adong na hurang lobi, ba i ma sipadeganonta. I ma na boi hupasahat apala di tingki on, rap mangulahon ma hita. Asa gabe boi contoh tu angka na ari naeng ro. Mauliate ma. Horas. Mauliate tu anggi niba, manangkok ma muse tu C. Profesor, profesor do. Mauliate, tabege ma jo, tabege ma jo pendapat. Jadi mauliate ma. di parpunguanta. Parjolo nga hupaihut-ihut, hupatangi-tangi di angka ulaonta, di naung na taulahon, di na masa di paradaton na taulahon di Jakarta on. Molo tung pe adong na masa hahurangan, songon nangkaningan molo judulna do sebetulna nangkaningan masalah di pengantin on do. Alai boha do parpeakna. Alai ala di pangkarayan on huhuthon gabe adong ke personal pribadi do tong. Ala molo tung pe adong kekurangan di personal pribadi di paradaton on, ulala pribadi susah do diukur i. Ala manang na boha pe sada kerelaan do mangulahon adat on. Ndang ulala ndang adong keterpaksaan. Jadi molo boi pe tong imana mangulahon adat i, mangihuthon adat i, berarti na tulus do rohana. I do molo songon ihuthon nangkaningan di kepribadian, ala ndang sai sude sai adong na di imana asa boi mangihuthon di ulaon adat i. Jadi molo songon nangkaningan ima molo tusi larina, alai molo au mangihuthon, boasa gabe boi songon na mangudur parpengantin on do nangkaningan molo intina molo songon au maraha nangkaningan, asa dikembangkon ma na mangudur parpengantin on nangkaningan parpeakna asa masa, ai ndang sai taboto di pudi ni ari on adong berkembang di angka na masa di tarlumobi angka naposo sonari tu punguan on. Ala manang na boha pe ingkon i do diteraphon muse. Jadi na maksud. Ndang alani bagian i ma jo. Oh, i do nangkaningan, parjolo nangkaningan i. Jadi ndang alani gogo ni seseorang gabe boi taihuthon i, nga hudokkon nangkaningan i. Jadi na manambai do nangkaningan. Oke. I do. Jadi songon i ma molo pendapat sian au, molo hurang lobi. Ala tung pe ingkon ganjang do tong ingkon hataon i. Jadi terbatas do partingkianta, ba i ma jo molo angka pendapat sian au. Oke, mauliate tu anak niba. Abang niba ma jo. LB. Molo sian au sebenarna aha na hudokkon, nga idokkon abang RT sada, nga idokkon Misel, nga idokkon. Jadi ulala pendapat ni halak i ma pendapat. Oke, mauliate. Abang niba. Sama. Asa dia masuk son. Sudah sama, sama ya, apa yang dibilang Anggi Nurina. Nah, semua kayaknya pas itu ya. Gua rasa ya sama lah kita. Oke, sebelum ke ketum, amang tua. Bilang, dia urut tu dia sude. Nga i rapas binakina. Jadi, bala do urut tu nai. I do, adong alternatif na saotik. Na parjolo, ndang alani balgana, asa mardalan di angka ulaonta. Termasuk ma on ulaon na balga dohot ulaon na metmet lapatanna. Jadi sungkun-sungkun molo sian au. Adong dua hal molo tabereng di, santabi ma jo di punguanta on di na monding. Ai dua do nang dohonon tarap adat. Molo monding ma jo umpamana songon tarap na balga. Tontu kan adong do sipata, piga hali dohot iba, olo sipata disolothon, sisolothon. Alai molo mate ma lapatanna, taboto ma kelas bawah. Olo do sipata binereng, ro na diba, husiphon jo ba tu hasuhuton i, asa adong on, tarsongon i ma. Jadi ninna rohangku, hira layak do siulahononta tarsisongon on, nang pe metmet. I ma jo sada sungkun-sungkun sian au. I ma jo songon ahana, motif awalna. Na paduahon, sungkun-sungkun do tong sian au. Jadi memang iba pe hurang do mangantusi di angka paradaton. Molo tabereng ma Sipata di na monding. Suang songon i nang di pesta unjuk. Molo di pesta unjuk, adong do, talean do sada ope suhut tu hulahulanta. Alai molo adong na monding saur matua, molo ope suhutna i tinggal do di hasuhuton. Jadi tandana hasuhuton songon dia do. Jadi na rohangku sungkunsungkun on lapatanna, molo adong ma jo sada na monding na tuatua, molo ope suhutna i tinggal do di hasuhuton bolon. Alai molo di pesta unjuk, ope suhutna i talean do tu hulahulanta. Jadi au hurang mengerti manang songon dia on lapatanna, asa adong muse dasarna. Lapatanna disungkun halak iba asa boto on pasahathon. Jadi na rohangku tarsongon i ma jo sada sungkunsungkun sian au. Mauliate. Jadi nga pala berkembang muse substansi ni konten on, ala adong muse sungkunsungkun sian amang tua. Pangido ma annon angka raja parata, adong na dua dison annon membahas atau mangalehon jawaban tu pertanyaan ni amang tua. Jadi intina konten on tong do ingkon tabahas muse sebelum tasimpulhon mengenai ndang alani balgana asa diadu manang dilonjongi, ndang alani gellengna asa ditinggalhon. Fakta-fakta on sangat terbukti molo di tingki na sama, ndang pelaksanaan dope on, di perencanaan pe nga songon di tingki na sama adong dua ulaon na katakanlah na metmet na balga. Pangido ma pendapat, boha ketua, molo adong na songon i, boha do caramuna mengatasi, tu na balga i ma hita, manang tu na metmet i, manang boha, lean hamu ma jo pendapat sebagai ketua. Nah, mauliate ma di hamu pendapat-pendapat hita sude, nga hubege. Molo au secara pribadi, ndang hupandang i. Ikhlas do au mangulahon. Molo adong dipasahat, i ma na boi. Istilahna, siap hita di punguan Damolon on, siap hita laho tu ulaon, sada ulaon las ni roha ataupun abot ni roha. Bah, i ma sosialta. Tong do hutauruk i, tong do boru hutauruk i, tong do bere hutauruk i. Jadi molo berpikir, molo au pribadi, au ndang hupikir sian i. Hulaksanahon, laho au, dapot di au undangan, laho tusi. Dan terpilih ma au ketua umum hutauruk dohot boru Tolu Pabek. Ndang adong hupikiri tusi. Las ni rohangku do mangulahon ulaon i. Tanda kutip ma, molo adong, bah, nunga. Tapi mari ma hita. Itu yang diberi au suhuton, i ma tajalo jo. Adong muse annon. Memang asing-asing do sude angka marulaon. Adong ulaon na balga, adong ulaon na metmet. Adong tong piso-piso na balga, adong piso-piso na metmet. Bah, unang pola hita manghitung tusi. Na penting, molo au secara pribadi, siap melaksanakan. Holan i ma pendapat sian au. Botima. Mauliate, Ketum. Artinya adong imbauan tu Ketum? Ada imbauan. Imbauan. On ma imbauan on sebenarna boi do kira-kira tabaen sada forum asa sada ma tong istilahna, istilahna piso-piso, SOP. SOP. SOP na i tong kan, molo na mora, mamora, na molo na songon on, boi do tu baen, boi do kira-kira on. I ma sada pandangan sian au, molo boi tabaen songon sada SOP, baen na marpompu ma hita rapot, disi ma coba tabaen jo, tabahas. Mauliate ma, i ma. Oke, i ma imbauan mengenai besaran. Iya. Ada standar, ate. Iya. Unang adong na kecewa, minimalnya, maksimalnya. Iya. Songon harga-harga sonari kan adong harga minimal, maksimal. Ada maksimal. Asa unang pola be kecewa karena ro. Alai imbauan tu ruas antong. Molo adong pilihan songon i, boha do imbauan ni Ketum? Molo adong ulaon na balga na metmet, na balga na metmet, boha do imbauan tu ruas on? Bah, molo imbauan tu ruas on, Tu hasuhuton ma diusiphon. Ndang mungkin hita mangkatai langsung kan, molo boi diboan tu hasuhuton ma, ise na jonok tu sahuton on, dibisikhon ma. Pola i ma molo au dapot tu. Artinya, unang pola adong pemilihan-pemilihan, ikut tu sini, oh, ikut tu sana. Ima imbauan sian ketum. Oh, ya, ate, ketum. Jadi, berkaitan do. Berkaitan. Tu judul mungkin tidak berkaitan, alai tu na tu ketua on, au kaitanna, songon adong kaitan tu. Songon on. Tanggal 1, dua hujalo undangan. Untuk tanggal 1 marsogot. Marsogot ma. Sada sian anggi dolinta Raja Nasumurung, ima anak niba Raja Binsar. Na paduahon sian amanguda si Johnson Hutauruk. Pasaribu. Boru Pasaribu, ima di Taman Mini. Tingki 3M, parjolo do au tu Cimanggis. Ndang i do, jala disi diputushon do goarhu sian pomparan do Ujung Dua, Raja Sumonggop, na manjalo ulos. Oke. Alai pada hari yang sama, hujalo barita, au di Taman Mini sebagai panggokhon. Nah, akhirna, ndang huboto salah manang benar, akhirna hupillit ma di Taman Mini, ala adong goarhu di undangan i sebagai panggokhon. Sungkun-sungkunhu berkaitan. Ndang huboto. Apakah di sana besar, di sini kecil, atau di sini besar, di sini kecil? Itu tong. Boha do kira-kira posisiku disi? Tingkos do keputusan na huambil i berdasarkan adong goarhu di undangan i gabe tusi au laho. Ima pertanyaan, tingkos do, ala songon na berkaitan nangkin tu parpudi on. Mauliate ma. Oke, sebelum tasimpulhon, adong catatan nangkin sungkun, ndang sungkun-sungkun, fakta-fakta na terjadi na ingkon sijawaban ni angka ni on senior-senior na terjun tu parsinabung, mau dok. Ima pertanyaan ni Ompung Isel, molo adong na berubah dalam pelaksanaannya, apa janji-janji di Tonggo Raja. Nga adong sungkun-sungkun ni amang tua muse, boha molo sahat tu tulang. Nangkin adong aha, piso-piso manang aha ma ate tu tulang ate. Ima, songon i muse sungkun-sungkun ni abang, molo adong pilihan, hape nga marjanji ma na, dung i muse berubah alani adong tersurat di undangan. Baik hamu na dua na ma i jawaban-jawaban, pandangan dan jawaban mengenai. Lean ma tingki tu Raja Parsinabung, na idok, arte, RI, RI 2. Ndang i tong acara i. Oce Kaligis. Oce Kaligis. Ima Oce Kaligis. Ima RI 2, ni on ma RI 1. Jadi alakhon na dua ma sonari na mambahas on, mamutus on. Iya, mauliate. Jadi na tabahas on memang banyak kalau dilihat dari berapa sisi, ya. Intinya tadi judulna ndang alani balgana asa gabe diadu, ndang alani gellengna asa ditinggalhon. Bukan karena besarnya maka dikejar, bukan karena kecil maka ditinggalkan. Nah, ada banyak sisi. Kalau tadi dibahas kenapa orang cenderung memilih hajatan yang besar, kemudian ini ketika terjadi, mungkin ini secara simultan ya, dalam waktu yang sama, ada ulaon yang kecil. Kenapa orang mungkin lebih cenderung pilih ke ulaon yang besar? Nah, ada beberapa sisi atau hal yang menyebabkan. Yang pertama, jikalaulah ada dua ulaon ini, kebetulan yang besar satu nih ya orang punya, yang kecil ya orang yang biasa gitu loh. Kebetulan ini yang hajat orang besar rajin ke pesta, rajin mendatangi ulaon-ulaon, baik suka maupun duka. Kebetulan saja ini ulaon yang kecil, yang punya hajat tidak pernah hadir, tidak dikenal orang. Nah, bagaimana pula kita membahas itu? Iya kan? Berarti ada beberapa sisi hal. Nah, ketika keluar kata-kata ndang ala ni balgana gabe ditinggalhon, ndang ala ni balgana gabe diadu, ini juga kata-kata, sebenarnya kata-kata pasrah dari hula-hula yang sering keluar, molo ro ma sipasahaton ni boru tu nasida. Alai tong adong ingkon pangantusion tu na marulaon. Molo balga do tong ulaon i, sangat tidak wajar kalau yang dikasih itu kecil. Nah, sarupa ma i tu didok anduhur ale ro amporik. Tarsongon i ma i. Balga do ulaon i. Diboto hula-hula i do. Adong do di boru i. Alai, ba, ndang boi sahat antong tu sude hula-hula, hape hula-hulana au do. Ale huhara ma dongan tubungku. Huhara ma godang dongan tubungku. Ro ma sian raja ni pamoruon na so boi sahat manono bagi-bagi tu sude. Tarhira songon i do i. Molo au mandok memang ada sedikit kepasrahan dari hula-hula, oke ma. So, na sadia pe ijalo ho las ma, pasahat ho las ma rohanami. Jadi, on do pa tu hita na porlu, angka mungkin molo adong dongan tubunta na mangido panuturion tu hita, gabe hita ma na mangulahon ulaonna, manang na mangkonsep, taboto do adong di suhut i, apa salahnya kita sarankan? Adong do di ho godang do pasu-pasu. Ba baen ma las roha ni hula-hulanta i, i do tong da. Asa unang kaluar hata nangkiningan i. Ai molo godang do tapasahat hula-hula, ndang kaluar i hata i. Ndang balgana asa niadu. Itu cenderung sisi negatifnya memang di yang kecil ini. Itu garis besarnya atau garis huruf besarnya itu, huruf hitamnya ada di ndang ala ni gelleng nga gabe ditinggalhon. Disi do titikna i tong, bukan di yang besar tadi. Kenapa itu keluar? Kalau memang dia terima besar, ndak, dia tidak akan sebut itu, ndang ala ni balgana. Tapi dia karena menerima kecil, sedangkan dia tahu raja ni pamoruon atau yang berhajat itu adalah mampu memberikan sesuatu, itu yang tidak dilakukan hasuhuton, maka keluarlah kata itu. Jadi, masalah niat dari hasuhuton, sekiranya lah ada acara atau punya hajatan, dipikirkan juga itu siapa yang diundang, berapa yang hadir, apa yang sudah dilakukan oleh ini, pentolannya itu kan mengundang orang-orang kan. Bagaimana nanti ini, apalagi sistem udah di Jakarta, semua udah serba jauh. Ini kalau disebut saja Tangerang, udah beda provinsi. Bagaimana itu antara jarak yang jauh dan memerlukan ini. Aku pikir i ma sian au mengenai, ya, ndang ala ditinggalhon i da. I ma sian au penjelasan, pengertian dari hasuhuton itu yang harus kita ajak hasuhuton supaya bisa berbuat yang terbaik buat hula-hulanya. I ma sian au. Mengenai? Pertanyaan pertama kita. Oh, parjambaran. Boasa molo di na monding borrat do, Molo di na monding, tu suhut tinggal. Tinggal. Hape molo di pesta, molo di suhut, tahe tu hula-hulanta. Jadi bereng asing. Jadi dia do arti ni sasuhut. Aha do arti ni suhut? Jadi molo di na monding, molo memang sai tinggal do molo manang na gaja Toba, manang na rumangga siba, tinggal ma na marhodong ma goarna. Nang i do? Jadi, molo di na marmiak-miak do goarna upa suhut. Molo di, ya, na marhodong. Jadi, i ma tong di hasuhuton, nang i do? Boasa molo di, nah, on pe marasing-asing do tong muse. Jadi, molo di Toba, molo adong ma sada ulaon saur matua. Nah, ise na pasahathon saput, tusi muse do on. Nah, jadi tong godang boi samahononta i dison tu. Ise na pasahathon, iya, ise na pasahathon saput, ingkon bahas khusus do on. Tu ise na pasahathon saput, tusi do on na marhodong on. Nah, jadi berbeda dope muse, Ompung. Boha muse ulaon di jabu, boha muse na sering sala, molo angka protokol na marsiajar, sude ulaon asal isungkun raja ni hulahula, boha do na amangboru, taringot tu naung dipasahat hamu tudu-tudu ni sipanganon ninna, surung-surungmuna do i ninna. Ndang tu sude surung-surung. Jadi, itu harus kita bahas khusus. Ingkon tangkas do tong, asing do ulaon na tardidi, asing do ulaon na patua hata marhusip, antar hira i ma i. Oke, annon adong konten khusus mengenai, oh, sada nai. Perjambaran. Jadi, ndang dialusi dope mengenai pilihan tadi atau mengenai adong dua undangan, hape imana tersurat di undangan, sannai daong. I do asa boha do keputusan. Ya, keputusan. Tong do, alusi jo, terakhir ma. Oke. Masalah sungkun-sungkun ni Amang Tua Labariston, ada dua undangan. Di persiapan ini, undangan yang A, beliau sudah hadir. Pestanya masih belum. Di persiapan ini, B, beliau tidak hadir, tapi beliau merencanakan hadir di pestanya B ini, iya kan? Karena tersurat di undangan. Nah, saya pikir ini ada angka dos ni roha do tong. Jadi, sada kan na dihargai ho do hasuhuton, dihargai Amang Tua, saya sudah dibikin jadi pengundang, panggokhon di ulaon B nangkining. Sedangkan di ulaon A, nah, dapot ulos. Dapot ulos. Intinya begini, aha na talup sipatupaonta tu A dan B, na tajalo do undangan. Jangan sampai nanti disebut, di sana manumpahi, di sini tidak manumpahi. Nah, ini ada lagi loh. I do tong. Molo hita na somal, nang pe di bona pasogit, molo satu hita undangan, pangoli anak, ingkon leanonta tumpak. I Jakarta on pe ba manidip ba tumpak, i do. I do da ba. Unang tadokkon, gokhon sialusan, gokhon gokhon sialusan. I do. Gokhon si, i do. Sipaimaon, joujou sialusan. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan ninna, ale ro gokhon dipaima. Ai gokhon do joujou, ia harus dialusi. Nah, jadi hata do parsimboran. Jadi, molo adong do hatamu tu amak, tu haha niba na marulaon A, si Binsar, hupikir sah-sah saja ke B. Alai ingkon adong ma tong, alana nga hadir disi, nga rap hita mangulahon ulaon 3M, ba, holan hata di, istilahna. Adong ma boa-boa. Molo so i, nga adong putus hami ba sian hami, ai tarhira songon i. Tarhupikir i do i. Oke, ya. Jadi, sebelum tasimpulhon mengenai konten on, mengenai permasalahan on, kebetulan adong ko bere ison. Ya, bere ma jo pendapat mengenai ndang alani balgana asa dilunjungi, asa diadu, ndang alani gellengna asa ditinggalhon. Baik hamu jo. Masukan pendapat. Ndang alani balgana asa diadu, ndang alani gellengna asa ditinggalhon. Jadi pandapot sian ahu tuson, sebenarna i do na mangolu on. Anggo songon ahu, alana di hita na maradat, boi do dohonon da, ahu berbicara tu adat do kan. Anggo tu adat, ima ulala na denggan na ipatupa-tupa na ibaen na parpudi, ihuthon na parjolo, inna. Ihuthon na parpudi, inna, na ihuthon i parjolo, ihuthon na. So, hita ma mangihuthon, alai na hurang denggan, tong do ingkon sipalengketon. Ndang mungkin bahasa i, seolah-olah kan bahasa i nuaeng gabe holan na mora i nang marpesta. Kan i do nuaeng. Hape godang do hita i raja pada angka na tua-tua, na so mamora pe boi do taulahon, taulahon dan gabe denggan. Antar songon i do ra pandapothu dison. Alana mamereng do hita tong, boha ma, porlu do di adat Batak memang harus itu. Kita garis bawah itu, kalau adat itu memang itulah orang Batak. Besar kita orang Batak gara-gara budaya kita. Ai do. Itu garis bawahi, anggo lepas do budaya, jangan kita mengucapkan kita orang Batak. Alana jaman on nuaeng, tamba ma tu majuna, godang do nuaeng on naung lamu lilu. Nga taida nuaeng songon angka na i luaran. Godang do on, ndang mambaen margana, giliran aha. Antar songon on sada contoh do on, contoh kecil do on, di hita Batak. Sude sarupa do hita Batak sudena. Hape halak Batak, anggo songon ahu mangantusi di Indonesia, intelektual di Indonesia, halak Batak do dohot halak Jawa. Alana punya sastra. Memang anggo jaman hita na jolo ra, sude dope hita on mamboto angka surat Batak. Kan? Jadi on dung sonari on na angka i Jakarta on na, olo na mangnekap tusi. Jadi olo do lilu maila mamereng imana jadi orang Batak. Alana so iantusi, ndang begitu, ndang iantusi Batak itu siapa. Holan marga i do pengertianna. Hape intelektual di halak Indonesia, halak Batak do dohot halak Jawa. Na punya sastra. Terkenal do i seperti on i. Jadi masalah adat i nangkaning, bantar i do keputusan na huboto. Bah, gelleng pe ulaon, anggo arti gelleng berarti artina bawangna gelleng. Alai tong do i na balga di hita, ai alana adong do mangalapisi sude hatana. Alai anggo na godang uangna, ba tong do sarupa i da adat i. Tong do na denggan sude, antar songon i do. Antar songon i do anggo pandapathu, Amang. Jadi ima, nga pala dilehon adong nangkin mambaen istilahna alat kesimpulan, ima sian Raja Parata RI 1, adong muse sian bere na mangalehon pandangan secara makro, secara umum dari sisi sastra dan dari sisi kehidupan masyarakat Batak. Nah, sebelum kita simpulkan, saya kembalikan dulu ke RI 1 yang sudah memberikan permasalahan ini dan sudah diberikan tanggapan, tapi ada pertanyaan juga yang mungkin bisa juga disinggung atau dijawab. Nah, lehon ma tingki muse tu RI 1 sebagai bagian juga dari kesimpulan. Mauliate ma di hita. Jadi, mansai las roha, nunga talehon masukan tu konten na binaen ni Doktor Munardo. Jadi, adong do huingot hata ni mantan petinggi ni Republik on. Dua kali pernah menjabat wakil presiden, Jusuf Kalla. Aha ma didokkon imana? Orang Batak miskin karena adatnya. Jadi, ini saya tentang. Alani aha, ndang adong halak Batak marpogos ala na mangulahon adat. Ini, ya. Jadi, on ma pesanku tu hita saluhutna keluarga besar Hutauruk, tarlumobi hamuna angka parhobas ni punguanta. Ndang adong halak Batak marpogos ala na mangulahon adat. Alana adong disi antong dihabatahon. Ini kita bedakan ya, adat Batak, budaya Batak dengan agama kekristenan. Jadi molo di adat didok ma i holong mangalap holong. Ate, jadi ndang saonari dapot hita pasupasu i, holong i. Bisa jadi nanti di lain kesempatan. Contohna ma jolo hudokkon, sadari on, bah, boi ma dohonon gigit jari iba kan, ala adong miskomunikasi. Alai mungkin marsogot, bah, boi do dapotonku umbalga sian i, dapot saweran kanan kiri. Jadi, ima sada inti ni konten na tabaen nangkaningan i. Ndang adong marpogos jolma halak Batak ala na mangulahon adat. Ima kata kuncina ate. Jadi taringot tu anggi niba dohot LB. Jadi, molo au mamereng tarsongon on anggia. Adat na umbalga di hita habatahon ima tonggo raja. Di na martonggo raja hita di ulaon ni anggi dolinta Raja Binsar, dohot do ho. Nunga disetujui ho, ho manjalo ulos, ulos herbang mewakili pinompar ni ompunta Raja Sumongkol. Hape di tanggal na sama adong goarmu. Jadi molo au mandok, kau harus mengikuti apa yang sudah kita lakukan. Karena tonggo raja itu tidak boleh diubah, tidak boleh diganti. Jadi pilihanmu kurang baik. Ya, sekalipun namamu ada di sana sebagai pengundang, toh kau belum ikut martonggo raja. Apa sudah ikut martonggo raja? ulaon yang di taman mini? Bukan, enggak ada itu. Baik, kan? Minggu lalu itu apa itu? Ikut hari bersamaan, kan? Oh, enggak bersamaan. Enggak bersamaan. Ya, itu. Jadi itu anggiat ya. Jadi, on ma tong sipasingot tu hita. Apa yang sudah kita lakukan di Tongko Raja, unang ma muba, unang ma mose. Ya, sekalipun secara simbolik, ah, sudahlah, ai tonggo abangku, nah, na manjalo ulos di bariba, tidak boleh. Ya, katakan harus ke Raja Binsar. Karena namamu sudah tercatat di acara Tongko Raja. Ingat itu ya. Kita semua harus mengingat itu. Tongko Raja itu adalah keputusan terhormat. Kenapa saya bilang keputusan terhormat? Karena di situ, sekalipun kita melanggar itu kan tidak ada hukuman pidana kan? Tetapi itu adalah keputusan terhormat. Ai dokkon RI 2 nangkaningan. Hata do parsimboraan. Ingat itu, jangan main-main itu. Anu, mai, betul. Ya, jadi hata do parsimboraan. Jadi artinya, apa yang sudah kita putuskan di Tongko Raja itu, nggak boleh lagi berubah. Jadi jangan bilang, "Alah, di sana di Taman Mini, namaku sebagai pengundang." Jangan-jangan yang di Taman Mini itu pesta besar. Sementara yang di Raja Binsar ini pesta kecil. Iya kan? Jangan-jangan. Jangan-jangan begitu loh. Masukan yang bagus. Nah, itu bahasa pengacara itu kan. Jadi, i do, i do tong manang sengaja hubuat aha on, aha do konten on, ndang ala ni balgana, manang na gabe di lojongan, ndang ala ni gellengna, na gabe ditinggalhon. Jadi, kau sudah kena di situ. Karena si Raja Binsar di alam terbuka, padahal kau udah ikut Tongko Raja. Kau tinggalkan, nggak boleh, anggia. Ya, sekalipun itu sudah pesan kepada abangmu yang di sana, ho ma tusi, jangan. Sumangon ma abangmu na di sana itu Taman Mini. Oh, tu Raja Binsar. Gimana? Abang. Ah, itu. Mauliate ma, mauliate. Jadi ingat itu ya. Ya, siap. Hasil keputusan Tongko Raja, unang ma muba, unang ma mose. Ingot, ingot. Ingot, ingot. Hata do parsimboraan. Ada Simbora tadi. Betul, ada Simbora. Anu, mai. Di luar dia on. Nah, ima na tusi. Jadi, pinasahat ma muse, turun, turun. Oke. Mauliate. Dalam hampir 1 jam kita melakukan pembahasan mengenai topik yang berjudul Ndang ala ni balgana gabe diadu, ndang ala ni gellengna gabe ditinggalhon. Piga-piga mangalean pendapat. Intinya songon on. Manusia memang terus terang ada berkelas. Kalau katakan kelas tinggi, kelas menengah, kelas bawah, kita nggak usah lah itu. Katakanlah ada dua kelas, kelas atas, kelas bawah. Fakta-faktanya ini kemudian berjalanlah ke dalam operasionalnya. Kalau kelas atas, ada yang mau datangnya ke kelas atas, kelas bawah, kelas bawah. Tetapi inti kehidupan bukan di situ. Kalau kita berbuat baik, kebaikan itulah yang dilihat orang. Ini tercermin dari mana? Ini sudah saya alamin. Kalau ada tiga undangan, tiga undangan saya hadirin pada hari yang sama. Dan saya pernah capek dari Depok ke Tangerang ke Bekasi. Gila memutarnya itu. Itu saya karena apa? Kayak tidak melaksanakan adatnya. Tapi saya diundang. Tiga-tiganya saya lojongi. Tapi bukan itu maksud saya. Intinya apa? Kalau kita menunjukkan sesuatu kepada siapa pun juga, apalagi tadi cocok kali itu pengundang. Apalagi udah kita datangin, sudah Tonggo Raja, itu ikatan. Kalau saya, aduh, udah inilah ikatan sangat-sangat kuat. Dan saya nggak pernah tinggalin itu. Caranya macam caranya. Kalau tidak tiga-tiganya didatangin, satu harus titip. Paling begitu caranya. Ya. Jadi harus kita betul yang dikatakan judul itu. Nggak boleh kita tinggalkan kalau sudah digora, kalau sudah diundang. Apalagi tonggo raja adalah sesuatu keputusan raja-raja, jangan pula anggota raja-raja ini, apa artinya anggota, berani kemudian merubahnya. Itu tonggo raja gila. Faktanya kita pernah terjadi tonggo raja dilakukan perubahan. Itu tidak boleh lagi terjadi. Amin. Amin ya, nggak boleh lagi terjadi. Dan masyarakat ini akan melihat kepada fakta-fakta kehidupan, kebaikan terutama, karena itu tidak akan hilang kebaikan itu. Jadi perbuatan yang merusak itu akan dilihat orang. Ada waktunya, ada waktunya memang. Tidak harus pada saat itu terkuak, tapi ada waktunya dia akan terkuak. Jadi, himbauan yang dikatakan oleh Ketum tadi, janganlah kita melihat pada besar kecilnya, pakai hati atau ruang hati yang paling dalam untuk bisa mengikuti pelaksanaan adat itu sendiri. Saya kira itu udah masuk ke dalam substansi judul, dan kalaupun tadi ada berkembang ke beberapa hal, kita akan bahas khusus nanti mengenai itu. Mauliate ma tu hita sasudena na mangalehon pendapat, nunga tahata didok denggan, asa bagian dari pembelajaran. Kemudian masyarakat yang menonton ini pun nanti akan menjadi bahan bagi dia untuk membuat pikiran-pikiran yang lebih positif dalam pelaksanaan kehidupan. Mauliate ma, songon i ma jo konten saudari, horas jala gabe. Horas. Horas. Horas.